Заезд вне зачёта, так было очень красивое, очень красивый финиш, несколько сантиметров. Этот матч выиграл. Сейчас БМВ выиграла.